L'hirondelle est de retour. Quand le printemps pointe le bout de son nez et que l'hiver s'achève, l'hirondelle retourne au pays, c'est-à-dire chez nous. « Chic, l'hirondelle est de retour !» s'écrie toute la basse-cour qui se presse autour d'elle, car bientôt elle va leur raconter plein de bonnes nouvelles. Ayant traversé les plus lointains pays, cette grande voyageuse a toujours des tas d'histoires à raconter. Coqs, canards, poules et dindons, fascinés, écoutent ces récits, les yeux écarquillés. Et quand l'hirondelle revient avec les beaux jours, c'est la fête à la basse-cour. Ce matin-là, dans la cour de la ferme, on n'entend que le pic-pic des poules qui picorent, glou-glou-glou-glou des dindons, couac-couac-couac des canards dans la mare. Clac-clac, tous les becs se referment d'un coup sec et la poule se met à glousser. Côte, côte, côte. Dites donc les poulettes, côte. Ne trouvez-vous pas notre amie l'hirondelle un peu tristounette? Glou, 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 fait la dinde en avalant une graine de travers. Moi, je ne fourre jamais mon bec dans les affaires des autres. Pourtant, Madame Noix, qui ne voit pas plus loin que le bout de son nez, a remarqué elle aussi la mélancolie de la pauvre petite hirondelle. « Bande de pipelettes !» s'écrie l'âne en remuant ses longues oreilles. « Vous ne voyez donc pas que l'hirondelle est au-dessus de vous et qu'elle entend tout? Laissez donc les autres en paix !» Aussitôt, les volailles lèvent la tête et aperçoivent l'hirondelle perchée en l'air sur un fil électrique. Elle se balance, désœuvrée, perdue dans ses pensées. Comme chaque année, l'hirondelle a retrouvé ses amis avec joie. Mais voilà qu'après les retrouvailles, chacun a repris son travail. Aussi, l'hirondelle, maintenant, se sent un peu délaissée. Depuis une semaine, les journées lui paraissent bien longues. Quelle effervescence dans la cour de la ferme, soupire tristement l'hirondelle. Mais dans mon coin, il ne se passe jamais rien. Ce n'est pas bien gai de se balancer toute la journée seule sur un fil. Après de longs mois d'hiver enfermés dans leurs abris, les animaux explosent de joie à la venue du printemps. Plein d'entrain, ils s'élancent, courent et bondissent comme des fous. Les petites pattes se dégourdissent et les gorges se délient. Les poules gloussent, le coq chante, l'oie cacarde et le cochon grogne. Quelle joyeuse cacophonie! Chacun à sa façon fait éclater sa bonne humeur. Et l'hirondelle, elle, que fait-elle? Rien, rien, 3 fois rien. Elle s'embête, toute seule dans son coin. Tous les animaux vont et viennent, courent et s'affairent. Mais l'hirondelle, elle, n'a rien à faire. Muette, elle observe d'un œil triste tous ses amis qui font la fête. « Tiens, remarque l'oie, cette année l'hirondelle ne chante pas. Ah, tous ces voyages lui auront fait perdre la boule, déclare la dinde en se grand-gorgeant. Ma foi, cela ne m'étonnerait pas avec tous ces changements de climat, renchérit l'oie. Devinant qu'on parle d'elle, l'hirondelle quitte son fil et pique du nez vers la basse-cour. Mais les parleuses gênées font semblant d'être très occupées. Tous les becs se referment et la volaille se remet à picorer. Pic, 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 pic. « Bonjour la compagnie, je vois qu'ici personne ne s'ennuie, » dit l'hirondelle. « Quant à moi, je vais faire un petit tour dans les bois. » Elle s'élance dans un battement d'ailes. « Amuse-toi bien !» crient ses amis en claquant du bec et en agitant leurs crêtes. « Ah, ici je serai à l'abri de regards indiscrets, » songe l'hirondelle en se posant sur la branche d'un chêne, toute triste. C'est bien beau de pouvoir voler, mais toujours seul, on finit par s'ennuyer. Ils ont tous des tas de choses à faire, et moi je suis toujours le bec en l'air. Mais tout à coup, voici qu'on l'appelle d'une branche voisine. « Coucou, coucou !»« Vous venez pour jouer ?» dit le coucou d'un air guilleré.
Surprise, l'hirondelle balbutie. Pas tout à fait. J'ai besoin d'un peu de tranquillité. En fait, elle n'a guère envie de bavarder. Mais le coucou insiste. Coucou, coucou. Si tu ne veux pas jouer, c'est que tu as de la peine. Et si tu as de la peine, tu peux m'en parler. C'est peut-être une bonne idée, songe l'hirondelle. Ce coucou a l'air si gentil, pourquoi ne pas me confier à lui? Alors, pour l'encourager à parler, le coucou l'enveloppe d'un geste protecteur. Il lui passe son aile derrière le cou. « Vois-tu, je me plais bien ici, dit l'hirondelle. À la ferme, tous les animaux sont mes amis, mais cette année, je me sens un peu désœuvrée au milieu de ce tourbillon d'activités. J'ai l'impression tout à coup d'être bien inutile. »« Allons, allons, dit le coucou. Il y a sûrement une solution. » Puis l'hirondelle réfléchit. « Oui. Où vais-je bâtir mon nid? Et si je m'installais dans l'étable avec les vaches? J'ai toujours aimé la compagnie des vaches. Elles sont douces et tranquilles, et le soir, pendant qu'elles mâchent le foin, je leur raconterai des histoires de mes voyages lointains. Ça y est, c'est décidé, je cours m'y installer. » Sitôt dit, sitôt fait. L'hirondelle file à toute allure en direction de l'étable, et là, elle se choisit un petit coin bien abrité. Puis, elle mélange des brins de paille, des racines et de la terre pour façonner avec le plus grand soin les parois de son nid. Tout étonnés, vaches et petits veaux la regardent d'un air attendri. « Et voilà, les amis, mon nid est fini. Venez donc l'admirer, » s'écrie-t-elle en voletant joyeusement dans la cour de la ferme. La voyant si pleine d'enthousiasme, les animaux l'applaudissent à grands cris. Maintenant, ils sont sûrs qu'elle reviendra habiter là à chaque nouveau printemps. « Ah, comme la vie est belle, » chantonne l'hirondelle. « J'aurais resté dans mon nouveau foyer pour y pondre mes œufs et choyer mes petits. » Et quand le nid est douillet, qui songe à l'abandonner? Voilà, c'est fini. Et c'était une histoire que j'aimais bien, elle est très vieille, mais les images sont très jolies. Bisous, bisous!